Guys, hari ini dapat kiriman modul sirine 12 suara. Pengirimnya Ardiansyah Shop, alamat Jalan Raya mana ini? Aracas RT 2 RW 5 Jakarta Timur. Di sini juga ada nomor teleponnya. Saya pesan dari Shopee dan ini udah saya buka, udah saya sambungin ini buah apel biru buat ketuanya, dan ini ada kabel warna hitam dan warna merah ini buat min mama plusnya. Ini yang warna biru ini buat disambungin ketuanya. Oke, sekarang coba suaranya kayak apa. Ini toa punya sendiri ya, belum berikut sama toanya. Ini saya pakai adapter yang 18 volt, cuman kita makanya yang 12 volt aja. Kita sambungin dulu warna merahnya. Ini warna merah ya. Dan ini warna hitam ini. Pokoknya jalur strumnya jangan sampai terbalik. Oke, kita tes ini. Di sini nih ada tombol on off nya, ini ada tombol yang buat ngebunyiin, ini buat ganti suaranya nih. Oke. Kita coba tes tombol yang pertama. Ini yang totok kayaknya ini. Ini suara pertama, suara kedua, suara ketiga, suara keempat, suara kelima, suara keenam, ini suara ketujuh ini. Oke, ini suara ke-8. Ini suara ke-9 ini. Suara ke-10. Suara ke-11. Dan yang terakhir 12. Oke, sekian. Ini modul yang 12 suara, ini double tone bukan yang triple ya. Ini udah 2 suara langsung buat ngebunyiin langsung. Harganya sih lumayan murah, dari penjual 150, dan ongkos kirimnya ke Jawa Tengah Pekalongan ini 27.000 ini. Jadinya total 177 dibandingin yang model biasa. Dibandingin yang model biasa kayak gini, masih mending kayak gini sih, rakitan. Yang biasa
Ini biasa ini. Kalau yang ini yang rakitan. Kita tes yang biasa ya. Kalau yang biasa kayaknya harga sekitar 100 lebih, 120 atau 100 berapa. Sama ini ada kabel min plusnya ini. Ini kabel ini yang bawaan dari sononya udah mati, ini ada yang bekas lama, ada cara yang ini. Ini warna merah buat plus, dan ini warna hitam buat minnya. Kalau yang rakitan nggak ada micnya, kalau yang pabrikan kayak gini ada micnya. Oke. Ini 7 suara. Tuh nggak nyala ini, udah lama nggak dipakai sih. Oke, sekian bersama Atok Channel ya. Barangkali ada yang mau beli, silahkan pesan di Shopee. Dan penjualnya siapa ini tadi namanya? Pengirim Ardiansyah Shop. Oke, semoga bermanfaat. Bersama saya Atok Channel. Barangkali suka dengan video saya, silahkan tekan tombol subscribe dan bunyikan loncengnya buat pemberitahuan dari video-video saya yang terbaru. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.